El doblaje es una forma de arte que da vida a nuestros personajes favoritos con una gran diversidad de voces increíbles. En cada serie o película animada hay actores de doblaje que logran transmitir emociones tan increíbles que nos hacen reír, llorar y emocionarnos como si fueran los personajes reales. Algunas voces son tan conocidas que es fácil identificarlas de inmediato, como esos actores que han marcado generaciones con su fascinante voz. Pero, ¿sabías que no solo las personas pueden ser actores o actrices de doblaje? Hola, soy Berry y hoy acompáñame a conocer a los personajes de la animación que fueron doblados por animales reales. Antes de comenzar, le mando un enorme saludo a Güero Lovernight, Lauchering, Lovely Deer, Siul XD, Poltergeist, LSC 555, Z Dark Shaft y Maleficarum, quienes se han unido a esta cálida madriguera. Muchas gracias a todos por ser parte de esta linda comunidad. Si hay algo que hace tan especial a Stitch, es su gran energía y su comportamiento que, por momentos, nos recuerda al de un perrito juguetón, desde su manera de correr, brincar y hasta morder y babear cosas como si fueran juguetes. Incluso en la misma película es llevado a un refugio de animales, donde todos, por alguna extraña razón, creen que es un perro exótico. Su tamaño, sus travesuras y hasta algunos de los sonidos que emite hacen que realmente pase como un tierno cachorrito. Y esto último es algo que pocos saben, ya que en parte esos sonidos fueron inspirados por un perro real. Theodore fue descubierto en un refugio de Florida por ingenieros de sonido de Disney, quienes notaron que sus gruñidos, ronquidos y resoplidos eran perfectos para darle autenticidad a Stitch, aunque Chris Sanders sigue siendo la voz principal del personaje, porque claro, los perros no pueden hablar. En el estudio de grabación, Theodore tenía su propia cama y recibía muchísimo cariño por parte del equipo. Digo, ¿quién no se resistiría a acariciar a un perrito durante su jornada laboral? Lo que ayudó a capturar sonidos de manera espontánea y completamente natural. Y aunque lamentablemente es obvio que Theodore ya no se encuentra en este plano existencial, su legado sigue vivo en cada resoplido y gruñido de Stitch, pues más allá de ser un experimento alienígena, en el fondo, este personaje tiene un corazón lleno de amor perruno. Otro caso similar es el de Lolita, la adorable perrita Shih Tzu de la actriz española Úrsula Corberó. Lolita no solo es la fiel compañera de la actriz, sino que también hizo historia en el mundo del doblaje, ya que en la versión española de la película animada Mascotas, Lolita prestó sus ladridos para uno de los personajes, convirtiéndose en el primer perro en España en participar en el doblaje de una película de animación. Úrsula, quien también prestó su voz para el personaje de Katie, la dueña de Max en la película, estuvo encantada de compartir esta experiencia con su querida mascota. También en la película Flow, el equipo de producción optó por usar sonidos reales de animales, esto para darle mayor autenticidad a la historia. El director Jim Silvalodis quería que la película transmitiera emociones sin necesidad de diálogos, por lo que los personajes se comunican únicamente a través de sus expresiones y sonidos naturales. Para lograrlo, el equipo de sonido grabó maullidos y ronroneos de gatos reales, incluyendo la gata del diseñador de sonido, quien terminó siendo la voz del protagonista. Además, se realizaron grabaciones en un zoológico de Letonia para capturar sonidos de diferentes especies. Curiosamente, intentaron grabar a un capibara, pero al no obtener los resultados esperados, pues consideraban que sus sonidos no encajaban del todo con el personaje, decidieron usar los sonidos de una cría de camello. En la versión animada de 101 Dálmatas, el equipo de producción utilizó grabaciones de perros reales para capturar los sonidos de los cachorros. Cada ladrido, gemido y jadeo fue cuidadosamente analizado y seleccionado para que los cachorros parecieran lo más naturales posibles. Esta técnica permitió que la interacción entre los personajes caninos se sintiera mucho más genuina y natural.
logrando que el público conectara emocionalmente con cada perrito. Otro curioso ejemplo ocurre en la película Spirit, el corcel indomable, ya que en lugar de darle voz humana al protagonista, el equipo de producción decidió que Spirit se expresara únicamente con sonidos reales de caballos. Cada resoplido, relincho y galope fue grabado de caballos reales para que la comunicación del personaje con el espectador fuera totalmente única. Para lograr esto, los expertos en sonido pasaron horas y horas estudiando el comportamiento equino, capturando la respiración, los pasos y hasta los momentos en que los caballos se comunican entre sí. Gracias a esta decisión, la película permite que los sonidos naturales de los animales cuenten la historia de Spirit. Así que la próxima vez que veas una película animada, escucha con atención, porque quizás detrás de cada ladrido, relincho o maullido haya un actor animal dejando su legado en la pantalla grande. Y dime, ¿sabías de estos personajes que fueron doblados por animales? ¿Conoces algún otro caso similar? Déjame tu respuesta en los comentarios. Muchas gracias por ver el video hasta el final, y sin nada más que agregar, yo me despido. Si les gustó este tipo de contenido, háganmelo saber con un like y una suscripción, así no se perderán de nuevos videos que vendrán próximamente. Recuerda, mi nombre es Berry y nos vemos en el próximo video.